นี่กับจิงร่มนั่งก็กำลังทีบังกันละปุโรจะนำตั้งจากข้อจิกตัวนิพายซีอันนี้ดังนี้ลิปซีคุมิตีเป็นบางทุกทางวายลงดังนี้ตุ่มปัญจันอภิยสปันสำเนกังคนกันยิสุกิดูกันจอกนี่ลิตุมาพันอาคูเฮนี่ลิตุมาพันนั่งปีปอนโนแต่สิปีนี้ละบางสุกัจจุบันที่นี่จีมาเตะกัจจุโรเจพันซีนี่ลิตุมาบางสุเมข้าปอนโนแต่สินอนAme cek bon people asi abang su ke sini mate kideng Punjab han ilitum da Punjab PS driving PS resident sar sian si konsila ke sini je pan ada ke sini ni itu kan đó thì cả chúng nhân đấy cả chúng con nó non cái đam tang July 1 tarik ani sisi pen ke papon itu aku kepek kon along so itu ma PS pen long dun mate kepek kon abang ku inu kan inu nili pachini kon po members le pachini kon bakrang na itu living panjang living PS General Secretary Lembom Sarjon Inti alang li kan ke CC along CC committee along members alang kan jong konlo mate pek konlo lapen adun thu ojoy killing alang li pan setami members pek konlo driving along members alang li ke CC long setami puthol pek konlo so adun thu achini konthulo na itum panjan PS driving committee secretary Harrison B alang li phan ke organizing secretary Panjan Hirhiri area organizing secretary alang li phan si pek konlo ano lapen kuthot itum si along aku ke pek konthu itum Panjana left right PS along bidisar bithatogi alang li phan si kami kuthot CC along aku ke pek konthu aku ke CC along lamjai sarpo alang li phan si pek konlo Pardon. ada puhu apa kontha kuthot tinge thudelo chini kon kailo dia tha Rajian killing driving along members along like kuthot alang li phan si kami CC along members ke thap konthu por alang li phan si kami chini kon thulo alang li halo Rajian killing dolan halo ke chini ni Churolo PS Punjab PS president sar si sangho pa alang ni sini alang tegi jaya pon pot si mona bangke puthot ang dengle dam tina itum CC committee pen spokesperson mate lamja sar ko apenda Punjab PS banggalang li bidisa no alang ni pende kapchuro lam the mate lam the titini kitanje pansi apor ipon Aprangsi Karbianglong Duan atum kontame nili tum panjang IPSRC bitum pen pardon pajero pardon dikhe koi pini panjang IPSRC bitum pen kangni inang ko kabangel hello kachuru ande kachuru pulote la hello ongdung arni pen nili tum Panjan area atum tame IPSRC party long chira tum bomsi wangbom lo lahai hui ke claim ke dam misenang ke thek long pen nilip IPSRC committee atum aning kang sampen nilitum han aning ke the pen non ke dam tang tarigisi arni bang tukang waya hut nilitum panjan left right wing of PS atum pansitame CC along members ay sap na kipon kana pot alang itong panitum akiro pipar piglo lanchot kalisi ako nili tumapan thekji chiniji lapen plemunji paning ke thepen nili panjan
area long bidisa raisat klembom sitame ako nilipan lamjai sarpo ba spokesperson ay sap ako nilipan ki dia pota nilitum lakado kabe panjan pia sini women wing youth wing lapen peren bodi nilitum kado kabe alang itu kana kiro pi partik lo asya ke hai rajas tiso alang like president lo lapen hundar tok bi alang leader ni li palang ke secretary lo lapen women wing youth wing atum kado kabe tame nak ni tum hana support ki pipen kam ke klem pon da pet jia pani tum hana tu ki pia pot ni tum ninga klong pen ala tum han kiro pisi la so kiro ahina bang ke lasing ton ko uthot partiang kungalong bang langdam tu prui ana kasi ke damtang video long tamen tum si hini alam ke ningi do hala solong ako ke bang tuja pole chitan tunang ko tum pen isi sini tum chitan pon ji ningang la helo je ajale punon kar biang long along bangke ke damtang SDC ahut halasum movement la an kar biatum ke chitopen sitting ko da trogang bong pen sitting ko da pli an hai lap lo council da chari lo oi pita me hempre ga baha pan hala sula tum plemune da hempre long ji mene pusi rong ni tum bhuta satum chirung cherek kado kawe pen itum or kar biang long bhuta satum la tum chi padur dun lo kapen hai ta hai lo bonta me ke claim atum kapen hai ta hai lo bonta me ke claim atum sino bhino kachitha SDCU SDCK ASCP ta ho jola SDCJ ta ho la kuche thak top top na pat CPML ta ho ya pine ta ho pena masi la so pang ta la ko de lo api ke boycott so kor alam nang klang pen munit maning dok de lo asa ning kang sam munit tum ri lo ing sam jina government munit tum maning hang lo amasi congress sarkar helo ke menai pula pan se aku uthap ingai congress sarkar aki hai Biren Singh ti MP sar hibo mahut tar biang long along ongdung development a kampen chenglok lapen ke goreng awar sai pen chenglok pe nang chi kilong lo wa phita me hala so hutsta me isi pen si state government atum bodi kanglim na claim si cyber se janang bo na pachi bhong lo na ka pen karbi pen dimasa la pusi hala sut akhai pen akhai ro nang forsi la pula ben penamat Congress tame avethuret si BJP wanglo lapen thu BJP alam langam sulu putang te ni tum ongdung vota satu maning ke theke double engine sarkar to sikchi pu Delhi Dispur lapen dipu double D tante la wang krilo wang bon lo lapen alang li tum ke hemi sivet oklo aposi kar biang long ara tum akimang pachun po ko sening ke thelo Rajnath Singh pen chenglok thedung national leader satum tame na che chak kan lo bon tame pini kar biang long ara tum kim ki himan amang bang ke pai tang lo hir tang lo nasinon Ladakh council long ke ja tum banta chithanda me mithanga long ri long pat ke ching hom ji kali longle phelang si ke chi jo lapu dalamara anathulang dam purutante Pakai Hemanto Biswa Sharma Chief Minister of Assam Malangli Hema Soramen pe chirisuri si pitang lo la penon singasona long sita me ingchin ki 4G pamen pen chirisuri phos se si ke pek ola tangring wang bom lo la pen langphera na thu sita me airport afan putang ho la penon chualam kahuri sai solar project di la sita me APSR si atum che peduk pik pen si kham khedun si non kela so project bangke ken sherdun long chin la ke kar biang long ara tum abhai go ki dolong le dia long le tame nona bangke kar bia tum chi dolong ahe marit chikim long lasi iri tum ke hai jai sarapan choropik na ji alang li la pen alang li tim atum chi pidu pena joksi la so a project bangken sherdong lo bon tame sining du bang hello a koi ki pitho bangke APSRC tum apha je bang suri si sakuri ki pipon long je dim bangke APSRC atum ke kham khe pena job goreng awar sa chi pipon long le dalo pusi non BJP atum a koi na ki APSRC apa la solama long hitum counter ki kuriang tum mate langwai ki piang tum bang lahelo jongsi bang suri sia phan ki pilong le pena ning ki oire ra ning ki dure putante
Aprang Educational Department along Bang Haro Krigathom 1300 so say a jobs of vacancy ke dohut tribal satum han ki pike only 59 posts be te hala so si 1000 post ke tide nam po tribal satum pan te chalo pipe dete di la hai tum mu inchi damelo putante dak pelta ini tum pan ke na ke pilu e development claim long de lo e arong solar adon pilong de lo latum na ki khamke pe na job tante la hajong si solar joine pe si itum ka chong hong prom pute 30 department ba ke itum council long ke do ko piali dola te amek jang et po mala hai 30 department a ye ma to makam avelo mante di mate la so 30 department sa bang ke council atum state government panchi hoda elo ma la basini tum ka juang tum lasi kalili kalang langa bang ke rong asora tum phan chobai chokai pe APSRC atum phan botnam ne de pansi ni tum panjan APSRC a tum pen chuning ri lo la son tha khaxia ko muthina jongsi bokaya na long non la thai tu nutta du dong le carbohydrate project long itu bangkon si sapuri long dun asia ka ha jai sarniye bomlo chobai lake ake no solar project long alam me chithan hote lake itum council long ke long ajak ko habe tante appointment ta bang state government atum sing wai po interview bang state government tum en po anke dak appointment letter nang lo pola dasi sui kuri chon ga ji da itum council CM atum ke ante lake itum ajak ko habe de laki kaddo be thek dak lasi ke chobaya bang ke ing ton noi usi dilitum ke BJP team atum lapen ke akai CM sara panta chuning ri rong lo ni tum ke rak undur lo na tu ka chobai li thuong checking ke ong ong aposini tum ke rak rong lo la lo jo putho lam tu sina pini ta thelong ji social media long ACM sar ke rap ko ji e otu si tum CM sar long ke rap cho hangdam ta e konani achare chomdam dam nangara tu CM sar long chorap akirap ke hang mane so that CM sar ke rap ta ku ke rap CMC rap are lo ku BJP tum cheparo ka ko pia posi rap nangare lo la bangle tum la am thuna akhir rap atum aride ngalong poisa vedelo poisa ka vet apotsi muni tum ke akhir rap banglo hang lo tante council atangka ko nahi doelo non rong ajo ringer ta ho nani repairing ta ho ko nani foot para to wa ke claim long ku rong along contractors to ave pin te public along poisa ave purotante ke do dim sila ke chuhan dam vekpo pen hala ke rapore da banta amithan akhia dat penle ke rap kali lake ka bianglong adat la pen tax ki piatan ka pen la pen asam government pen ka bianglong paching thul noi tu hala so poisa divert si lake alang mithang jungga le chiri je phan party benefit ki chiri je phan si ke rap cha kasila so kirap ta iri tum rori jong ki ro nai kali lake iri tum poisa si iri tum hanako naga chipen dak ichu jola puso lasi la hu yakam ta ing ton ma utha lam thu nang nangli tum thelong ji social media ka do belong bosun dhara scheme punona ki miklang lo lasi la so bosun dhara scheme ma bangke lason helo donatum itum tribes land kudi itum land right do ki ro nai kali lake iri tum poisa si iri tum hanako naga chipen dak ichu jola puso lasi la hu yakam ta ing ton ma utha lam thu nang nangli tum thelong ji social media ka do belong bosun dhara scheme punona ki miklang lo lasi la so bosun dhara scheme ma bangke lason helo donatum itum tribes land kudi itum land right do itum ajak kong do laso jak kong no itum hana pawir tang lo ke pawir ko son lo athe non bangke e don longle chiripli pen up bisi ke do tum han ke ing thanet si government ari de sila so longle jomana ko jola son polisi la danang lut erlo tante ili tum non long along son chila nang ko mane hem ke chirike do mane killing hem ke chirikre podo hala haya tum tala ahin anna bangke government persis det ko government hom participate jong det ko tante la ke directly indirectly jai ka tharsa ki person si hemanung pen back door pen di na ke tek ili tum along le phela na ke chilo lake RSS satum a budhi kanglim non BJP tum nang ke apply a policy la hello lake bongo sena tum arlo pen that din klong nang chiria tum han ke pek ja pan lasi nini tum lakatuk ka alam munthi dum si chingwai chingsai si panjan ke aru ni tum kapang tang poni pansi pakhir khip si do bomla asole or ka byang lamara tum tame
thir thip pen ke doi pasi ni tu tuning ri lo pipon ma jai kathar sa ke claim ke tam misen la penalang li ke claim an along bang ke aron pesi ke claim la dat aron pen ke claim along ke akapre ga tum hili ta uti la pelason thot amunit ke monom kita klan rut hello itung lang ana alang li kaning je alam an ana alang kisar ana akam ke ong di sitame alang li cepat duk pik lang non puta pipon ma itum hana kanjin so ni khaili da ji pusi kanjin so alang li kani alam an samson sing ti ru samson sing ti alam thesi dun bon lo la le tum kroyana di something on say kalitan samson something on say tu akar jong sinang dun bon lo hala hai hui itum mathara imithang adet longri apan jingin sora iso isu reng dot reng ni dolong nangji purote ilitum ipsr si along ran non e phoi itum asat lang sinang jongsi monompi itum pe hai det pen nang lang le det pulatang te la itum butar sa tum si ajak kong do kelar thu phak te tum un la si itum panjan ipsr si bitum pen si het pen kal biang long arat aso tum ana panchuni rilo nang le tum mithang Congress along ke do tum punon BJP long do bom lang patum same mithang a party fan chi ora khai reng nangji longri long pat itum cherai kom du nangji isoi su reng do reng ni dolong nangji tu mathara tewang pet pen klem dap pe ji pansi chu ni rilo pe manalam the ni jesi ni lam the ta in ton to ka